An an dra-mañ zo daou gozh, Soaz Ivon hag Ernest hag an ur mab terken hag hennezh 'blij ket dezhañ sortial mod ebet. Hag ar re-mañ a oa komañset bremañ e oant deuet da vezañ kozh a-walc'h ha 'naint c'hoant a gavfe ur bon ami ivez pitaod e-giz 'vez lâret amañ. Setu un forzh anezhañ da da vont da bal. Setu 'oa prenet ur velo dezhañ abalamour dezhañ da da mont da bal kar mont war e zroad partout e oa skuizhus 'benn ar fin. Setu bon, Jean-Louis 'benn ar fin en deus asantet mont da bal. Hag he zud a oa kontant a soñje kred ar bloaz 'deuo ket re abred d'ar gêr a chomo da zañsal un tammig petra 'ma d'ober anaoudegezh gant un bennak. Ma, a-raok hanternoz 'oa deuet e gêr adarre. Oh, re abred memestra a soñje e vamm ivez. Ah la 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 ! Ah pa deuet out abred ha ? Oh ya ma 'gavan ket den ebet da zañsal ha 'ma ket goût, 'ma ket tamm blijadur ebet. Ma disul aze eo marteze eo gwelloc'h an traoù ganeoc'h. Setu da sul goude 'oa aet da bal adarre. Deuet en-dro da a-raok hanternoz ma pitoy a vezo he dud ivez. Penaos a vevo hemañ pa vomp ket amañ ken. Bon, allez. Puntet eo da vont da bal adarre hag a oa aet. Hag en taol-mañ 'na kavet ur plac'h yaouank da zañsal ha da gaozeal un tammig. Hag bon hi 'oa hardisoc'h evitañ. Goude-se ne oa ket chomet da zañsal atav betek fin ar bal a oa aet da bokat dre an iliz. A-benn ar fin a gave eñ 'oa 'oa ket hardizh a-walc'h komañset da dennañ e foulard, e jilet, e c'horsaj. Oh là là ! A-benn ar fin emañ 'selle ket re peogwir en aon ket 'maez. 'Benn ar fin ar plac'hig 'oa noazh ket fas dezhañ. Oh ! Oh là je suis tout à toi, tu prends tout ce que tu veux. Hag emañ chomet mantret. Petra 'na graet ? Kemer ar velo aet da gêr. Velo e...